ku bose bazi ko naronse izo ngorane zanshikiye mu bavyeyi, kubabura abavyeyi banje, nkabwira vraiment byamfashe ku mutima kunyereka ko turi kumwe, cyane cyane si kuvuga ngo vyerekeye uburyo cyangwa kwerekeye ibiki, umwe wese atanga ico afise. Bashobora kuba batanze imitima yabo bagashika ngaha kunyereka, hariho n'abandi bashitse imbere yaba twagiye guhamba papa hamwe, barazi ko n'amankora mbere n'akazi nari natangiye kugakora mugabo kahagaritswe kubera abaririmbyi bose sinobadondagura ngo ndabahevye no, hariho ba Fizo, ba Sadubi, ba Kidumu bose. Yes, what's up guys, turabaramukije ndetse tubaye mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye n'umwe wese ahereye. Uyu munsi nko biza turi kuri Imperial TV plus 257. Uyu munsi twagendeye umuririmbyi w'umurundi, umwe mu ba legend, umwe mu bazi gukora byinshi kandi bigiye bitandukanye. Ni byinshi byiza amaze kumarira igihugu cy'u Burundi, aho ari mu kababaro twahisemo kumushikako kugira natwe dushobora no kumuha pole sana ku bimaze iminsi bimushikako. Ndamukuramukije Lolilo. Mwiriwe neza cyangwa mwaramutse bana naho herereye cyangwa aho muba, abashimiye cyane kubona mwatugenda no munsi naho turi mu mubabaro, kunyereka ko dusangiye umubabaro kuri jewe n'ikintu gikuru cyane. Lolilo, nitwo kwirengagiza kuguha pole kandi pole nini cyane. Murakoze ku bose babona aya mashusho cyangwa ku bose bazi ko naronse izo ngorane zanshikiye mu bavyeyi, kubabura abavyeyi banje, nkabwira vraiment byamfashe ku mutima kunyereka ko turi kumwe, kunyereka ko naho bari kure cyangwa bari hafi, kwereka ko dusangiye umubabaro. Lolilo, amakuru adushimira twumvise ko turetse Simba Gang abo tubona ngaha, turumva neza ko rurafise abandi bafana bari mu hinga bashoboye gushika ngaha, mbega byo bari novuga ko ico kintu kinini cyane, ari abavuye mu hinga, ari abavuye Gitega, ari n'abandi bataronse akanya ko gushika ngaha kivana nico kiza caduteye ca coronavirus. Imbibe zirugawe mugabo hariho na famille yanje idashitse, abari hanze muri Etats-Unis canke abari ngaha mu Rwanda canke muri Kenya canke muri Tanzania, mugabo nibaze ko twabibagiye, turi hamwe kandi tuzobandanya kuba hamwe mu vyose. Lolilo, nkuko je namwe urabizi ndi umwe mu bafundi bakomeye cyane b'inkuru bagerageza kuronka inkuru aho ziri hose. Tumira ndaronka inkuru imbwira yuko afise abafani Lolilo bari hanze y'igihugu bafise n'ikintu boba bakoze mu nzira yo gufasha muri dukeya bafise. Izo nkuru zo barizo navuga ko abantu bose bo muri Simba Gang bamfashije cyane cyane, si kuvuga ngo vyerekeye uburyo cyangwa kwerekeye ibiki, umwe wese atanga ico afise. Bashobora kuba batanze imitima yabo bagashika ngaha kunyereka, hariho n'abandi bashitse imbere yaba twagiye guhamba papa hamwe, n'abandi bari hanze berekanye umutima wo kwereka ko bafise ishaka yo gufasha ikintu. Bose ndababwiye murakoze Simba Gang kuba muri ngaha, murakoze kunyereka ko ntari jenyene. Ico kintu vraiment cankoze ku mutima. Ariko rero nta byinshi tuza kukubaza uyu munsi bivanye n'ibihurimo, ariko abakunzi bawe ni bamwe mu bantu bari bakunyotewe cyane. Ni yahe nguvu wewe umaze kuronka ufashije na staff yawe yose, ni yahe nguvu ugiye guhereza abafana bawe? Kuri jewe abafans banje canke abantu turi kumwe muri team Simba Gang for life, canke abantwara nka Babashebe n'abandi babatashe de presse canke aba president canke aba manager, bavuga ko si nabwo byantwaye umutima ngo nahagarise canke ndapfuye, oya,
kubera n'abagiye ndazi ko Imana izobakira mu maboko yabo. Gikuru ni kubandanya tubasengera uko Baba Shebe yabivuze, tubandanye nitwibagire usaba Imana ibakire mu bwami bwayo. Hanyuma ivyo ngiye kubashikiriza je sinkunda kubivuga cyane, muzobibona kandi muzobona akazi ndiko ndakora vuba cyane. Ico kintu nshobora kubabwira gusa. Ariko abafana bawe barifuza kumva ati ngiye gukora jewe nka Lolilo, ngiye gukora vuba, cyo baryohera cyane. Barazi ko namankora bere n'akazi nari natangiye kugakora, ngabo kahagariswe kubera ntabuze umuvyeyi wanje yamamfasha mu byinshi, yandize gushikaho nkura. Tuvuga ko mugabo barindire bazobona akazi ngiye gukora canke bazobona kubera akazi kanje mu muziki, bazobibona vuba cyane. Sinobivugira ndacari mu mubabaro, ndacari fise kajya kantu ku mutima ko kubabara cyane, mugabo akazi karahari. Ego amatwi kanasumira no mu makuru yanje nkuko nama ndabikora. Bamwe mu baririmbyi nabo bakora neza nkawe, harimo umwe no muri legend nkawe mwatanguranye kera, ndavuga Big Fizzo hamwe na Sadwe. Baravuga neza ko baguhoza, mbega wewe bavyakiriye gute ku baririmbyi nkawe? Kuri jewe vraiment nuvuga ko abaririmbyi bose sinobadondagura ngo ndabaheze, no. Hariho ba Fizzo, ba Sadwe, ba Kidumu bose banyandikiye, hariho n'abandi bashinga ba Double J, ba Black G, bande abacuranzi bose bo mu Burundi. Twari dusangiye umubabaro, twari hamwe, banyeretse ko ari je nyene, banyeretse ko ndi umwe muri bo, kandi bababaye cyane kubona nabuze abavyeyi kubera ni babiri. Kandi Imana ibafashe babandanye bafise umutima mwiza w'urukundo nkuko wabinyeretse. Tubandanye dukorana, tubandanye dushira hamwe, duteze igihugu cyacu imbere, tubandanye dukundana, tubandanye dukorana, dusenyere ku mugozi umwe, duteze igihugu cyacu imbere mu buzi butandukanye. Murakoze cyane. Ego tugushimire sana Lolilo. Ndabashimiye cyane, ndashimiye abafanzi banje, ndashimiye Simba Gang, ndashimiye abafanzi b'abandi bacuraranzi, ndashimiye abakunzi b'umuziki ndundi. Mu byose bakora turi kumwe mu guteza igihugu cyacu imbere. Murakoze.